Pa on em prezantet neuze e bloavezh 83 hag e soñjemp tout evel-just ni baseo tout en un taol. Padal, darbet eo bet deomp chom tout er-maez. Setu lâret aze, aze da bezañ memes tra, bezañ uhel da glipenn e-benn. Bon, setu oamp paseet memes tra pevar, voilà, war 19. Voilà. Ha da poent-se e gwir eo piv a oa 'barzh ar c'huzul ar c'huzulioù-kêr labourerien-douar. Hein. Hag e Nanteg, e petra e Sant-Egoneg war Nanteg, oa 12 hein, a oa labourer-douar. Setu, chome ket plas kalz ken, ha n'eus nemet gwelet bremañ pet labourer-douar hein, a ya war listennoù. Voilà. Hag ouzhpenn an dra-se, giz ma yoa, hein, ma veze gant an taol-kreion. Memes e Sant-Egoneg? Memes e Sant-Egoneg. Voilà. E rankez mont gant an taol-kreion. Ha me lâr dit, ben pa glaskez mont war da listenn hag e dija an dud a lâre me c'hwi zo sot, setu mont da gavout tud. Pa ouezer penaos e c'heller bezañ dic'hastet gant an taol-kreion pe meur a hini. Ben, an dra-se ne laka ket an dud hein, da vont. Hag ouzhpenn-se, se ho peus gwelet sur a-walc'h e veze gwelet dervezh ar vot, veze gwelet tud o tont gant o c'hreion aze, hein, e pleg o skouarn. Lavaret amañ eo plijadur. Hag an dud, me eo, me, hag an dud a soñj ha bremañ zoken peogwir eo bet cheñchet mod, an dud o deus keuz deus an amzer-se. Bon, ben, me lâr dit evit ar re a zo bet, war, ben, n'eo ket gwall akomod, hein, peogwir ouezez ket al lod an em c'houlenn tav perak n'int ket bet, hein, perak n'int ket bet paset. Ah, se zo sklaer. Hein, hag e gwir eo, hein, hag amañ e vro, amañ, me soñj, me gwelet tav oa de petra list ouverte. A zo falloc'h c'hoazh. Ba ya, evel-just. An dud lâr n'int eus c'hoant choaz. Met choaz petra? Choaz an dud. Met war peseurt programm? Pa gemeret an dud a lâr ben emañ sell vo lakaet da c'houde peus nemet en em zemerdiñ gant ar re zo bet lakaet war da ganez evit kaout ur programm. Ha peus ket. Lec'h ma 'z eus ul listenn digor e-giz-se, ben n'eus ket a brogramm. D'an nebeutañ pa 'z ez, ha zoken pa veze roet taolioù kreion, me ez ez war ur programm e rez e soñjez, e klaskez, e labourez da lavaret petra a vank, petra e izommoù an dud, petra e izommoù ar gomun ha penaos e vezo graet. Hag e mod-se, e-benn c'hwec'h vloaz da c'houde, pa duimp en-dro, e oule e lavarimp, setu pezh hon eus lavaret deoc'h, pezh a oa sañset bezañ graet ganeomp ha pezh a zo bet graet ha perak n'eo ket bet graet, ha setu tout. Hag abalamour d'an dra-se, gwir eo, da c'houde an dud gwir eo ha n'eus den ebet ken o vont war ar renk, hag eo, me, ar pezh a zo aze e oas oblijet da lavaret war petra aze ne c'hellomp ket ober tra pe dra, peogwir e rankomp, hein, eomp penaos da c'houde dellezek deus pezh hon eus lavaret e rafemp, ma ne reomp ket da lavaret perak, hein, ne rankomp ket. Ha se oant ket habituet da ne oa ket habituet an dud hein, deus ar mod-se da labourat, met d'am soñj eo un dra vat. Hag ouzhpenn, se a ranke a lakae an dud, peogwir bremañ pa vezez war ul listenn gwir eo, da gentañ ouezez ket piv a zo warni, alies. Hag an dud n'anavezont ket, bez zo lod a zo barzh kuzulioù-kêr, ha n'anavezont ket ar gomun 6 vloaz da c'houde. Skoaz aze e rankez mont da welet an dud gouzout e pelec'h, ha se pa ne vezez ket genidik deus ar vro, me lâr dit ur sakre labour. Gouzout peogwir da c'houde lârez a selta emañ zo a ya, kenderc'h da emañ, hag amañ, hag aon, hag e, bon, aze teskez buan da c'houde hag e pasez, me lâr dit, e pasez amzer hein, d'ober ul listenn a vije penaos a vije en em welche an holl, pas an holl marteze, hein, baza pezh a rez hag e-giz-se, hein, omp aet da c'houde hon eus graet. Aio, 6 vloaz 'barzh ba petra an opposition.